51. Jen riit kiiō. Irooj Anij ear kobrak eō kōn Jetōb eo an. Ear jilkintok eō bwe in bōktok ennaan eo eṃṃan ñan ro rijerṃōl im kaenōṃṃan ro erup būrueir im kwaḷọk ñan ro rej jipọkwe ke Anij ear kaanemkwōj er im ñan ro ilo būrijin ke Anij ej kōtḷọk er. Ear jilkintok eō bwe in kwaḷọk ke iien eo emoottok, bwe Irooj ej lọmọọren armej ro doon im bōk anjọ ioon ro rej kōjdat er. Ear jilkintok eō bwe in kaenōṃṃan ro rej būroṃōj im kaenōṃṃan bwe ro rej liejeḷaḷ ilo Zaion ren lañlōñ im ṃōṇōṇō im jab inepata, im ren al juon al in nōbar im jab juon al in būroṃōj. Renaaj āinwōt wōjke ko remourur Irooj ear kalbwini. Er otemjej renaaj kōṃṃani men ko rejiṃwe. Koṃ naaj ṃōṇōṇō kōn men in jeraaṃṃan ko jān aelōñ ko jet, im inaaj utiej būruemi kaki. Ejeṃḷọk ami jook im kajjojo, koṃ naaj jukwe ilo kajupiknen eo ami. Ami ṃweiie enaaj ḷapḷọk ro alen jān ṃokta, im ami lañlōñ enaaj pād ñan indeeo. Irooj ej ba, ej yokwe jiṃwe im edike eñtaan im nana. Enaaj leḷọk jijinkōj ñan armej ro do ilo ṃool. Im kōṃṃane juon bu enaaj pād ñan indeeo. Renaaj buñbuñ ibwiljemi in aelōñ ko jet. Jabdewōt eo ej lo er enaaj jeḷā bwe er renaaj armej ro aer. Kōjeraaṃṃan er. Jerusalem enaaj ṃōṇōṇō kōn men ko Irooj ear kōṃṃani. Ej āinwōt ilo ej lōtlōt ilo iien eo ej pālele. Anij ear kāālōt e kōn lọmọọr im anjọ. Irooj enaaj lọmọọren armej ro doon āinwōt an āne ko jilu im eddek. Innām aelōñ otemjej renaaj nōbare. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Ijo jen jar. Irooj, kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Kōmij lewōj utiej kab aiboojoj ñan eok. Koṃṃool Irooj Anij kōn juon boñ kōm ar kiki im lo ke ejjeḷọk jorrāān ear waḷọk ñan kōm. Rūttok im lo kōṃanṃan kein am. Koṃṃool kōn bōrwaj kein am. Koṃṃool kōn ṃōñā ilo tebōḷ im kab dān ilo aijbọọk. Koṃṃool kōn ajri rein nejiṃ. Koṃṃool kōn ajri rein jibūṃ. Koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn auntie kab uncle. Koṃṃool Irooj kōn leadership in. Koṃṃool kōn family Ṃōrako. Koṃṃool kōn family Tajen. Koṃṃool Irooj Anij kōn ministry in an Ṃōrako. Koṃṃool kōn ministry in an ri-Ṃajeḷ Irooj Anij. Kōmij lewōj utiej kab kaṃṃoolol ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Eḷap unin bwe Irooj kōmin itok kab bōjrak im kile eok ṃoktata āinwōt juon am Anij im ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Kwōj Kiiñ im kiiñ raṇ im kwōj Irooj im irooj raṇ. Eban jeṃḷọk am itok kab kaṃṃoolol eok Jemem eo ej lañ. Koṃṃool kōn bōrwaj kein am. Koṃṃool kōn jikin jerbal. Koṃṃool kōn wa kein waam. O Irooj Anij, kōmij lewōj utiej kab aiboojoj ñan eok ilo jibboñōn in rainin. O Anij, koṃṃool. Koṃṃool Irooj Anij. Hallelujah. Ilo ad wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd, jitōñ ro ear rilik eañ rak bwe Anij en kōrọọl armej ro an. Kiiñ, Aiseia 43:5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippaṃ. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōrā in tikōn Roojpiñ, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd in. Hallelujah. Jar ijo kwōj pād ie, jouj rāle ippān doon im jar. Hallelujah. Irooj koṃṃool. Jen bar jar. Irooj Jisōs, kōmij itok iṃaan mejaṃ im kōrọọl kōj ṃadṃōd in Irooj Anij. Ilo am kajutḷọk peiṃ ñan North Irooj Anij im tōmak eok kōn North Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Jisōs im claim-i aolepen family kein Irooj Jisōs. Rein me ejjeḷọk jikin aer jar Irooj Jisōs, kwōnaaj jinoin aṃ kōpeḷḷọk kōjām. Kwōnaaj jinoin aṃ kōnono būrueir Irooj Jisōs bwe ren itok im ren part in jerbal in aṃ ilo aṃ kajjitḷọk peim ñan North Irooj Anij. Im tōmak eok kōn family kāāl, tōmak eok kōn elōñ rūtto, tōmak eok kōn elōñ youth, elōñ young adult, elōñ ro Irooj Jisōs im kwōnaaj bōktok er im kwōnaaj kōjerbal er. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ioon North Irooj Anij. Kōmij kajjitḷọk peim ñan South Irooj Anij. Im tōmak eok kōn South Irooj Anij bwe South enaaj itok ñan belong to KC Irooj Anij. Kōmij jar kōn aolepen ri-Ṃajeḷ rein Irooj Jisōs im rej pād ilo South Irooj Jisōs. Rein me Irooj Jisōs rej kapin būrueir Irooj Jisōs bwe kwōnaaj jinoin aṃ kōṃṃan bwe Irooj Jisōs en pidodo būrueir ñan aer itok ñan jerbal in aṃ Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ke ilo am itok ilo kajjojo jibboñōn kein kōmij itok bwe kōmin lewōj unin jar kein am kajjojo Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ke kwe wōt kwōmaroñ e men otemjej. Ña ij jar bwe Irooj Anij kwōn kōrḷọk aolepen armej rein ilo South Irooj Anij. Rein rej pād ilo lokjak Irooj Anij. Rein rej ṃad kōn ta kein Irooj Jisōs im ejjeḷọk tokjāer aer bōki Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōnaaj jinoin aṃ kōṃṃan bwe Irooj Jisōs ren mā aolepen ta kein me rej barāinwōt luuji waan mour kein aer kake Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo South Irooj Jisōs. Ilo am kajjitḷọk peim ñan East Irooj Anij im tōmak eok kōn aolepen ajri rein nejim ilo East. Barāinwōt brother and auntie and uncle Irooj. Ij jar Irooj Jisōs im claim-i East Irooj Anij im tōmak eok ke Irooj Anij kwōnaaj bōktok aolepen ri-Ṃajeḷ rein ilo East Irooj Anij. Rein rej pād ilo lokjak, rein rej ṃad kōn ta kein rej ṃad kake Irooj Jisōs. Kōmij jar im kaṃṃoolol bwe kōm jeḷā bwe juon iien juon raan āinwōt aṃ kar bōktok kōm kwōnaaj bar bōktok er Irooj Jisōs. Kōmij jar im kajjitḷọk peim ñan West Irooj Anij im tōmak eok kōn West. Ilo am tōmak eok kōn harvest in Irooj Anij im claim-i North, South, East and West Irooj Anij. Kōmij jar kōn aolepen family kein kajjojo Irooj Jisōs bwe kwōn jouj im bōktok er Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo West Irooj Anij. Kōṃṃan bwe Irooj Anij kōmin diwōjḷọk. Kōjerbal kōm bwe kōmin maroñ in diwōjḷọk im tōpar aolepen rein Irooj Anij im kōnono mour ñan er im jerbal ippāer Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Jisōs bwe kwōn jinoin aṃ kapidodo būrueir Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs ren itok im ren lo jikier ilo jerbal kein kajjojo Irooj Jisōs im aṃ kōllaajraki ilo eklejia in aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Irooj Jisōs. Ilo am claim-i North, South, East and West Irooj Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Ilo ad wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein. Jerbal 2:1 ej ba, ke ej ejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ āinwōt ainikien ko reḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko eoor rej weaaktok im jok ioer kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Hallelujah. Tej kōn Winton itok wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Jouj jar ke Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñōn rainin Anij. Kōmij jar kōn Holy Ghost Anij, kōmij jar kōn Holy Spirit aṃ. Kōmij jar ilo jibboñōn rainin kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo jibboñōn rainin ilo iien kabuñ in kajjojo Anij. Lewōj Sunday jibboñ Anij, kōmij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōm ilo iien service kein Anij. Kōmij jar bwe kwōnaaj lotok kōm jān lōñ ñan ṃaan Anij, jān diñ ñan rūtto Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol, kōṃṃan bwe kōmin kile Jetōb eo aṃ Anij. O Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn rainin Anij. Lewōj obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien Sunday jota Anij. O Irooj Anij, kōmij jar kōn Holy Ghost night Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn Holy Ghost night. Kōmij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar bwe en lotok kōm ilo iien service kein kajjojo Anij. Kōṃṃan bwe kōmin itok ṃaan mejaṃ kōn empty Anij. Kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn Jetōb eo aṃ Anij. O Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñōn rainin Anij. Lewōj obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien ministry kein kajjojo Anij. O Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōn group cell kein Anij, kōmij jar kōn ri-katakin Anij, rein rej kwaḷọk kōnnaan kein aṃ Anij, kōṃṃan bwe naan in en uññūr būruon rein kajjojo Anij. O Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein kajjojo, aolepen ministry kein. O Irooj Anij, kōmij jar im kōmij ajewōj iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ. Elōñ kōj jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah, ilo ad wōnṃaanḷọk im jar kōn finance, jen jar kōn 3.5 million ilo kajjojo allōñ ilo Maui. Im 30,000 ilo Dallas, Springdale, Brentwood, FSG 30,000. Im 20,000 ilo Enid in. Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16 im 4 ej ba, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōjḷọk jān eṃ nuknuk ko im aenbakan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween maroñ in mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoore naan in jiroñ ko aer. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Minister Lun ej wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Nōbar. Hallelujah. Jar kōn finance am ijo kwōj pād ie, jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Jisōs. Jibboñōn in rainin kōmij jar kōn finance, kōmij jar kōn jeraaṃṃan. Bwe Irooj Jisōs kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ñan kajjojo. Ña ij jar im ij lewōj finance kein an kajjojo rikaki im kōrā in rikaki, Irooj Jisōs kwōnaaj meet-i aikuj kein aer kajjojo Irooj Jisōs ilo finance. An tikōn im kōrā in tikōn, ña ij jar kōn finance kein an kajjojo member Irooj Jisōs. Kōttōpar kein an eklejia, an kajjojo ministry ilo Enid Irooj Jisōs im ijoko jabdewōt an King's Extension Irooj kwōnaaj kake ilo men otemjej. Kwōnaaj kabwe. O Irooj Jisōs ña ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jabdewōt wāween. Ro rej kappok jikin jerbal, Irooj Jisōs kwōnaaj kōpeḷḷọk jikin jerbal. Ro rej kappok jeraaṃṃan, Irooj kwōnaaj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo wāween aṃ kōjerbal jeraaṃṃan kein. Kōpeḷḷọk kōjām ñan kōm. O kōṃṃan bwe Irooj kōmin jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo wāween aṃ kōjerbal finance Irooj Jisōs. Letok ñan kōm wāween. Letok ñan kōm kilen kōjerbale Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj uñūr bōro kein kajjojo. Ro rej aikuj Irooj Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe en peḷḷọk kōjām Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin Irooj Jisōs. Lewōj finance kein im kōttōpar kein an church Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj Maui kab Dallas 3.5 million. Irooj Jisōs kwōnaaj kōṃṃan bwe en deḷọñtok ilo kajjojo allōñ Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn elōñ ri leḷọk Irooj Jisōs kwōnaaj bōktok elōñ armej Irooj Jisōs ro renaaj itok im increase ilo aer leḷọk ilo juon ṃōttan joñoul daily seed im leḷọk ko jet Irooj Jisōs. O kōṃṃan bwe en wōrḷọk ilo kōm Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj Enid in, kōmij jar im intercede kōn 20,000 ilo kajjojo wiik Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok elōñ ri leḷọk Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ñan kajjojo Irooj Jisōs. Ri tōl rein im member rein Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok elōñ ro renaaj willing, ro renaaj commit-i būrueir ñan leḷọk ñan jerbal eo aṃ Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōṃṃan bwe en peḷḷọk kōjām ñan kōm. O Irooj Jisōs, ña ij jar im ij lewōj Springdale Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe 30,000 enaaj deḷọñtok ilo kajjojo allōñ. Kōmij barāinwōt jar kōn FSG Irooj Jisōs, 30,000 kōmij tōmak kōn kajjojo allōñ bwe Irooj enaaj deḷọñtok im kabwe ñan finance kein an eklejia kein aṃ Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj letok ñan kajjojo Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en peḷḷọk kōjām ñan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā leḷọk ilo area in leḷọk Irooj Jisōs. Commit-i būruōm Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin ri leḷọk Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Hallelujah. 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 Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn vision in. Jouj jitōñtok banner in. Jar kōn vision in bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Aolep ren ba 12 120. 530. Hallelujah. Ilo Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Jouj jen jar. Irooj kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok. Irooj koṃṃool kōn vision in kwaar letok ioon family ṃōra ko Irooj Anij. Kōmij jar kōn 1200 campus Irooj Anij, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Lewōj 120,000 armej renaaj itok ñan jerbal in Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo vision in. Kōmij jar kōn elōñ ro renaaj, kwōnaaj kadiwōjḷọk er Irooj Anij, kwōnaaj raise up elōñ rūkaki kab tikōn ñan wanlōñtak ñan diwōjḷọk ñan kōdekdekḷọk kingdom in aṃ Irooj. Lewōj vision in an ri-Ṃajeḷ, kōmij jar kōn 500 campus Irooj Anij. Lewōj jikin Irooj Anij kwōj lo būruon kajjojo rūkaki, ña ij jar bwe kwōnaaj kōṃṃakūt er Irooj Anij. Koṃṃool kōn 30,000 armej kōmij kajjitōk bwe Irooj kwōn bōktok er, kwōn kōnoortok armej rein Irooj Anij renaaj itok im kobatok Irooj Anij. Koṃṃool kōn vision in. Lewōj kajjojo vision Irooj kwaar letok ilo būruon rūkaki rein. Anij kōmij kajjitōk bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Kōmij jar Irooj kōn vision in. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Kōmij jar ilo etaṃ. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs ilo ad wōnṃaanḷọk im jar kōn building project. 127 Sam ej ba eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen jar. Irooj kōmij nōbar eok kab kaṃṃoolol eok Irooj Anij. Ña ij jar im lewōj building project. Koṃṃool Irooj Anij, ña ij lewōj ṃwiin 10 Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk bathroom in ijin laḷ Irooj, jiṃṃaan Irooj Anij, ij jar kōn supply an media Irooj, kwōnaaj kadedeḷọk kajjojo jikin Irooj, kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk rak in Irooj Anij, ij lewōj aolepen extension kein rej kappok jikin jar Irooj, kwōj lo būruon rūkaki rein Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj, kwōnaaj jino aṃ kōṃṃakūt rein rej own building ñan release building Irooj Anij, kōṃṃan bwe Irooj Anij kōmin own building, kōmin jab rent Irooj Anij. Koṃṃool kōn Marshall Island Irooj Anij, koṃṃool kōn supply kein Irooj ilo aṃ kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōnaaj kadedeḷọk building kein ilo Marshall Island Irooj Anij. Koṃṃool Irooj, ij lewōj aolepen jikin rej kappok jikin jar. O Irooj kōmij jar ilo juon wōt bōro im juon wōt kōḷmānḷọkjeṇ im ajewōj building project ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn rūkaki rein, jitōñtok board ṇe im jar kōn rūkaki rein reḷḷap, jen jar kōn Pastor Ṃōrako, Pastor Colin, Pastor John, Janet Ṃōrako, Pastor John, Jamie Weiner im Chanel, im Dallas team Benap, jar kōn rūkaki rein reḷḷap rej lale kōj ri-Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Billy, jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj. Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. 91:11 Sam ej ba, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ie ḷọk. Hallelujah. Rekiar waan itok im wōnṃaanḷọk im jar kōn rūkaki rein reḷḷap. Hallelujah. Come on, jouj jen jar ijoko jej pād ie im kwaḷọk ad kautiej Anij. Nōbar eok Irooj Anij. Koṃṃool. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok im kautiej eok. Koṃṃool kōn rūkaki rein jinem im jemām reḷḷap Irooj Anij. Ṃool kōn wāween in Irooj Jisōs im rej pād ie Irooj Jisōs. Lewōj rūkaki Tan, kūr in rūkaki Pete ilo Marshall Island Irooj Anij kōn jerbal in erro ar diwōjḷọk ñan kōṃṃane. Ṃool kōn rūkaki Ṃōrako im Pastor Colin Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn aolepen rūkaki rein nejierro ilo Maui. Koṃṃool kōn jerbal kein kajjojo im rej eddoiki Irooj Jisōs. Im eṃōj an dedeḷọk ilo wāween aṃ karōk Irooj Anij ilo rūkaki in jemām eḷap Irooj Anij. Ṃool kōn team in an ilo Dallas Irooj Jisōs. Kōmij nōbar eok kōn ke Irooj Jisōs Dallas eṃōj an erom juon jikin eo Irooj Anij epojak ñan kadiwōjḷọk an rūkaki Irooj Anij. Ilo an erreto erretak im kalimjek aolep extension kein kajjojo Irooj Anij. Im extension kein an ri-Ṃajeḷ rej pād ilowaer Irooj Anij, ña ij jar kōn mālōtlōt in eṃōj an jino an bōk jikin Irooj Anij ippān rūkaki rein. Im ej wōnlaḷtak ñan kajjojo rūkaki ilo extension kein rej jerbal ie Irooj Anij, including Marshall Island im ijoko jet im rej jañin jutak Irooj Anij. Iuṃwin aolepen kōttōpar kein Irooj Jisōs ña ij jar bwe en ḷapḷọk aṃ kōjerbal kōm kajjojo ilo jutak ilikin rūkaki rein ñan kōṃṃani aolepen jerbal kein aer Irooj Anij. Ña ij jar kōn lañlōñ eo aṃ Ña ij jar kōn mālōtlōt ioer, ña ij jar kōn jeraaṃṃan, ña ij jar kōn ājmour Irooj Anij, kwōnaaj kōjparok mour ko aer kajjojo, kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep ijo ko rej itoitak ie Irooj Jisōs, kajoor eo aṃ enaaj barāinwōt itoitak iṃaan Irooj Jisōs, ñan bōk aolep wāween ko rej jab jān kwe Irooj Anij. Ña ij nōbar eok im ña ij kotak eok ilo jibboñōn in im ña ij kotak rūkaki rein Irooj Anij. Im ña ij kajjitōk kōn ankilaaṃ ilo er, kōṃṃan bwe jerbal in an rūkaki rein, jinem im jemem Trepin erro ar diwōjḷọk ñan e enaaj peḷḷọk kōjām Irooj Anij. Kwōnaaj jino unin aṃ kōpeḷḷọk būruon armej in Ṃajeḷ. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren lo er āinwōt jet aṃ role model ri jerbal. Aiboojoj eo aṃ enaaj tōl er jān jikin ñan jikin Irooj Anij. Kwōnaaj barāinwōt kōjepḷaaktok erro ñan ijekein im erro pojak in diwōj deḷọñ Irooj Anij. Ilowaan Kūrijṃōj in ña ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo wāween otemjej Irooj Anij. Kwōnaaj bōk aolep wāween ko rej jab jān kwe Irooj Anij. Im Setan ej kajjioñ in itok ñan bōḷake aolepen wāween kein Irooj Anij. Ilo wāween juṃae Irooj Anij ña ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo men otemjej. Kōmij iọkwe er Irooj Anij im kōmij nōbar eok kake mour kein aer. Kōnke ewōr juon lañlōñ im jeraaṃṃan Irooj Anij kōmij eñjake jān wāween aer kōṃṃane jerbal in aer. Ña ij jar im ña ij kajjitōk kōn kōjparok eo aṃ juon alen ioer rainin im iien ko rej pād iṃaan ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Nōbar eok Irooj. Ilo ad wōnṃaantak im jar kōn aolep ministry kein, ñe kwōj involve ilo ministry, wōnṃaantak. Hallelujah. Nōbar etaṃ. Rūkaki ro, wōnṃaanḷọk im jar ippān kajjojo rein. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok kab kaṃṃoolol eok. Irooj Anij, ij jar im lewōj kajjojo aolep ministry kein ātrein Irooj Anij, ilo aer tōl juon ministry, lewōj ministry in an eṃṃaan, lewōj rūkaki Damien, im tata ministry in jemām Irooj Anij. Ña ij jar kōn tōl kab wāween eo aṃ Irooj, mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ. Ña ij jar kōn idea ko reṃṃan, letok kōttōpar, goal kein an eṃṃaan Irooj, ij jar bwe kwōnaaj meet e Irooj Anij. Lewōj Deacon Winton Irooj Anij, ilowaan tōl eṃṃaan im rūkaki Damien. Lewōj ministry in an kōrā Irooj Anij, ij jar kōn pastor in jinem Irooj Anij ilowaan tōl kōrā rein. President in Irooj im aolep rein rej jutak, staff rein an kōrā, ij jar bwe Irooj kwōn letok mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ. Lewōj idea ko reṃṃan Irooj Anij, ilo aer tōl, ilo aer kōṃakūtkūt ministry in an kōrā, ij jar kōn idea ko reṃṃan Irooj Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en eddekḷọk ministry in Irooj Anij. Kōmij jar kōn elōñ volunteer kōrā renaaj itok ñan ministry in an kōrā Irooj. Lewōj goal kein aer. Koṃṃool Irooj Anij kōn ministry in an kōrā. Lewōj young adult Irooj Anij, lewōj rūkaki Jani, kōrā in rūkaki Melissa, ilo aer tōl ministry in an young adult. Ña ij jar kōn mālōtlōt kab jeḷāḷọkjeṇ ilo aerro kōṃṃane jerbal in, kwōn letok ioerro Irooj Anij. Kōmij jar kōn elōñ young couple renaaj itok im kobatok ilo ministry in an young adult. O Irooj Anij, lewōj kōttōpar, goal kein aer Irooj Anij. Ij jar kōn idea ko reṃṃan, letok ioon rūkaki rein. Lewōj ministry in an youth Irooj Anij, ij jar kōn Deacon Lani kab kōrā jeran ilo aerro tōl youth. Ña ij jar kōn mālōtlōt eo aṃ ioerro Irooj Anij. Lewōj erro, lewōj youth rein Irooj Anij ilo aer jab meḷeḷe Irooj. Ña ij jar bwe kwōnaaj kōṃakūt rein rej luuji mour kein aer. Youth rein Irooj, kwōnaaj jino aṃ kōṃakūttok er im jānij er Irooj āinwōt aṃ kar jāniji kōm. Lewōj youth bar juon alen Irooj, lewōj goal kein, kōttōbalbal ko reṃṃan Irooj Anij, ij jar kōn goal kein aer Irooj Anij. Koṃṃool kōn ministry in an youth. Lewōj King Kids, lewōj Deacon Edmund kab kōrā jeran. Aolep rein rej jutak likin staff rein Irooj, ña ij jar bwe kwōn letok wāween eo aṃ Irooj Anij. Koṃṃool kōn King Kids Irooj, ña ij jar kōn elōñ ajri renaaj kobatok ilo kajjojo Sunday Irooj Anij. Koṃṃool kōn ministry in an Sunshine Irooj Anij. Lewōj kajjojo ministry ko im ña ij likjab Irooj, kwōmeḷeḷe ministry eo edik ñan ministry eo eḷap. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj, letok idea ko reṃṃan ilo aer tōl ministry kein Irooj. Ij jar ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in aikuj. Ijoke ṃokta jān ad jar kōn men in aikuj, ikōṇaan bwe jen jar kōn rein rej pād ilo būruōm. Kotak kōn rein rūkaki ilowaan jako ḷōḷḷap eo jemān, jar kōn būroṃōj ioon im kakōṇaan bwe Anij en letok aenōṃṃan ioon family in an. Im barāinwōt kotak ilo netūreep in an ilo an ej eṃṃakūt. Jen jar kōn kakā eo an Anij. Jen jar. Kōmij nōbar eok bar juon Anij ḷapḷap, ij jar kōn kōrā in rūkaki in Irooj Melissa, Irooj Anij, ilo an pād ilo juon men epen ñan e Irooj, ij jar kōn aenōṃṃan ioon Irooj Anij, pād ippān Irooj Anij ilo an ej eṃṃakūt, ij jar kōn kakā eo aṃ, ij jar kōn ta ko Irooj Anij ilo an ej eṃṃakūt, ij jar kōn favor, ij jar kōn security Irooj Anij. Kōjparok iṃaan netūreep in an ilo an ej eṃṃakūt. Ij jar bwe kwōnaaj pād ippān family in Irooj Anij. Kwōnaaj kake ilo elōñ kain wāween Irooj Anij. O eḷaptata Irooj Anij, bōkḷọk ta in ej pen ilo an face Irooj. Ij jar kōn aenōṃṃan eo Irooj epād ippaṃ. Aenōṃṃan eo en juon jān aenōṃṃan eo ilo laḷ in im ejjab maroñ in letok, kwe kwōmaroñ in letok. O Irooj, jipañ family in Irooj, kwōnaaj kake ilo jabdewōt wāween, ij jar ilo etaṃ. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in aikuj, kajjitōk ippān armej ṇe. Im kajjitōk kōn men in aikuj ṇe. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. 1 Chronicle 16:11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj an Kraist Jisōs. Jen jar. Bar juon Anij ḷapḷap Jemem eo ilañ, kautiej im kwōjarjar, kwōj reitok jān tūroon eo aṃ. Im ilo men in aikuj kein an armej rein ej aṃ Irooj Anij, ij jar bwe kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwōj Anij in provide, kwōj Anij in kwaḷọk, kwōj Anij in kake. O kwōj Anij in kone. Kōmij kajjitōk Irooj kōn men in aikuj kein ilo būruōm Irooj, emaroñ in jab detail, ak Irooj naan ko aṃ rej jiroñ kōm, Baibōḷ bok in ej kwaḷọk bwe ṃokta jān am kōtḷọk naan kein ilo lọñiim, etto wōt ke kwōmeḷeḷe im kwōjeḷā. Kōnke Irooj kwaar kōṃanṃan kōm im nemāmein wōt kwe. Kwōjeḷā ḷōmṇak ko am, kwōjeḷā itoitak ko am Irooj. Kwōjeḷā oran kooḷ ko, kooḷan bōraṃ. Kwōjeḷā oran di ko dim Irooj Anij. O Jisōs, ij jar bar juon alen bwe kwōn jouj Irooj Anij. O kwōj ba kwōban likūt kōm bwe kōmin ata jān im jān. Ña ij jar bwe kwōn jouj Irooj Anij im meet aikuj kein an rūkaki ro jinōm kab jemām reḷap Irooj Anij. Lewōj men in aikuj kein an family Ṃōrako, meet Irooj Anij. Family Iṃweikta Irooj Anij, ij jar kōn rūkaki rein ilo aerro ilo Ṃajeḷ. Ij jar bwe Irooj kwōnaaj kake favor erro Irooj Anij. Kake ilo wāween in Irooj Anij ilo aer ettoḷọk jān ajri rein jibwin kab nejin Irooj Anij. Ij jar bwe Irooj Anij kwōn jipañ erro Irooj Anij. Kwōnaaj kadedeḷọk ta kein erro kōṃṃan bwe ren dedeḷọk ilo Ṃajeḷ Island. Ña ij jar bwe Irooj Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe erro en maroñ bar rọọltok Irooj Anij. Kwōnaaj kōjparok trip kein im pād iṃaan baḷuun kein Irooj Anij ilo aerro naaj bar jepḷaaktok Irooj Anij. Ij jar kōn kake eo aṃ bar juon alen. Lewōj rūkaki Arwan kab kōrā jeran. Ajri rein nejierro, ña ij jar kōn men in aikuj kab ajri rein jibwier, kwōj lo būruon rūkaki rein Irooj Anij. Ij jar bwe kwōn jouj im meet aikuj kein aerro. Lewōj Minister Lunej kab kōrā jeran im ajri rein nejierro, ña ij jar bwe kwōn meet aikuj kein an family in. Irooj Jisōs, kōmij kajjitōk Irooj, o kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj, kwōn aorōk am jar. Jema ilañ, ña ij jar im lewōj men in aikuj kein an Tikōn Winton kab kōrā jeran, ajri rein nejierro, meet aikuj kein an family in. Tikōn Juini kab kōrā jeran, meet aikuj kein an family in kab ajri rein nejierro. Brother Lino kab kōrā jeran, ajri rein nejierro, ña ij jar bwe kwōn meet aikuj kein an family in. Tikōn Edmund kab kōrā jeran, ajri rein nejierro, ña ij jar bwe kwōn jouj im meet aikuj kein an family in. Tikōn Kyle Irooj, ña ij jar kōn men in aikuj kein ilo būruerro Irooj Anij. Jouj im meet aikuj kein an family in Irooj. Tikōn Patrick kab kōrā jeran, ajri rein nejierro. O kwōj lo būruon family in Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn jouj im meet aikuj kein an family in Irooj. Tikōn James kab kōrā jeran Irooj Anij, meet aikuj kein an family in Irooj. Rūkaki Damien im kōrā jeran im ajri rein nejierro, ña ij jar bwe kwōn jouj im meet aikuj kein an family in. O Irooj Anij, ro im raar jab maroñ in kōṃṃane, ña ij jar bwe kwōn barāinwōt meet aikuj kein an family kein Irooj Anij. Koṃṃool Irooj, kwōj lo būruōṃ men in aikuj kein aṃro, ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. O naan ko aṃ rej jiroñ kōm bwe kwōj ba kwōj own aolep men ilo laḷ. Kwōj Kiiñ Irooj im Irooj raṇ Irooj Anij. Kwōj own aolep men ilo laḷ Irooj Anij. Kōmij kajjitōk ilo etaṃ Jisōs, jouj im meet aikuj kein bar juon alen. Ña ij jar bwe Irooj Anij, ṃokta jān am jipeḷḷọk jān ṃwiin iṃōm, ña ij jar kōn kōjparok kab favor eo aṃ. Ij jar bwe Irooj Anij kōṃṃan bwe laḷ in en jab kalimjek kōm. Tūrin mejaṃ en romaak kōn aiboojoj eo aṃ Irooj Anij. Kōṃṃan bwe kōmin dik im kwōn ḷapḷọk ilo kōm Irooj Anij. Koṃṃool Irooj Anij, ij jar bwe aṃ naaj ṃakūtkūt Irooj Anij ilo rainin. Ña ij jar bwe Irooj kōjparok eo aṃ bar juon alen. Ilo etaṃ Jisōs, jouj im jipañ kōm ilo elōñ kain wāween. Emaroñ in lōñ men ko Irooj im kōmij likjab. Ak kwōjeḷā Irooj kwōj reitok jān tūroon eo aṃ im ilo būruōm Irooj. Ij jar ilo etaṃ, ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ro nejin Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃ kanooj in eṃṃool ilo etan rikaki ro reḷap.